To był niezwykły weekend, a wszystko za sprawą ulicznych teatrów, które od piątku do niedzieli występowały w kilku miejscach Kołobrzegu. A działo się naprawdę dużo. Na placu przy Molo, scenie plenerowej Regionalnego Centrum Kultury i na Skwerze Pionierów występowały teatry z propozycjami dla najmłodszych i nieco starszych odbiorców. I tak w sobotę dla dzieci wystąpił m.in. Teatr Gry i Ludzie w spektaklu Koty 3, który pokazał najmłodszym, że w kocim świecie wcale nie jest zwyczajnie i nudno. Pazurek, Chrupek i Kitka to naprawdę niezłe gagatki i dlatego przydarzają się im zabawne i wybuchowe historie. Kociaki są niesforne i dowcipne, rozśpiewane i roztańczone, choć czasem z ich muzykowania wychodzi kocia muzyka. Dla starszej widowni prawdziwymi rarytasami były spektakle grane o 22:00, takie jak Can't Escape Teatru 3,5. Sztuka przedstawiła obraz świata ucieczki donikąd tuż po katastrofie ludzkiego snu o potędze i dostatku. W widowisku zadano pytanie o to, kim będziemy dla siebie wzajemnie, kiedy to, za czym dziś gonimy, straci wymierną wartość. Czy nasze życia, kariery i rozrywki znajdą dla siebie miejsce w nowej rzeczywistości? Osadzone w postapokaliptycznej estetyce widowisko porusza temat kryzysu klimatycznego od strony pytań o nasze wzajemne relacje. Festiwal Artystów Ulicy Sea of Art zapewnił swoim uczestnikom niesamowite wrażenia, a jego druga odsłona nastąpi w kolejny weekend, podczas którego odbędzie się m.in. Noc Kolorów.